Il est 4 heures du matin. Il y a une voix bizarre là. Une voix très très bizarre. On dirait des aliens qui envahissent Paname. Voilà, comme vous constatez, là c'est plus calme. Mais au début, je croyais juste que c'était un passage des bus. Voilà. Écoutez bien cette fois-là. Vous entendez? Putain. C'est quoi ça? D'où provient cette voix? Écoutez bien. Oh là là. Wow. Putain, on dirait un film de science-fiction. Wow. Ça fait 1 minute 30 que je suis en train de tourner. Et j'entends ce bruit-là depuis une demi-heure. Mais en France, cette voix elle a apparu au Maroc un jour. Elle a duré toute la nuit. Donc il y a un lien. Il y a un commun entre cette voix-là et celle qu'on a entendue au Maroc. Bref, ça casse les couilles. J'arrive pas